Shvngbe mvdv̀m taq Gvray mòngsvròng laq tuq daq. Dèni pvlacè nònggùn lushvlám Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 13 tut 47 ciq kèní 53 ciq vdùng taq kèní íe. Muqlàng móngdàn kàshvbóng. Vrá muqlàng móngdàn nø tìnúng taq gø mò nø ngà angpv̀npv̀n shvngbe gøp lú nò we shv̀mgùn tiqlùng nvng vbúnge. Shv̀mgùn dv̀nzø̀ngvm kvt angmaqí vdv̀mpā svng shà lò nø rùng sórí ngà shvlá rì rvcà ngò nø dvrè taq zá ngòe. Inìgø màshvla rì svng nø angmaqí gu ròe. Rvgaq yabàn tìciq lv̀ngdø̀m rvtø̀ taq gø welòng dø tiqdvchá muqlàng dvzv́rrì búng daq weí døngmanrì dvhø̀ taqkèní vsvng mvgv́mrì svng rwìng bǿò nø svmi radv̀ng vdùng svng werì gur bǿòe. Weyv́ng angmaq ngø̄ nø shà vjitshì sórí tø̄nshì we vhǿm lú ngòe. Yadv́ng bv̀n shvngbe namaqí ècíng bǿshà ma wà rø tnò kvt angmaqí Yesu svng cíng bǿshà a lòe. Wekvt angí angmaq svng wedø í rvtnø muqlàng móngdàn dang shvngøtshaq í we mòngkà kàru cv̄nshì vsvng gǿ vrv̀m nø ang putpúm taqkèní dvrè angshv́r gø anglí gø lú ngò we chø̀m angkàng tiq gǿ nvng vbúnge a lòe. Nazaret svng Yesu vtv́ng ráì we Yesuí kàshvbóng yarì shǿn dá ngí wervgaq kèní búngá mì. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀mí Gvray mòngsvròng vtoshì leq lúnnøng.